Sagudahin nga ron ti surat ni Rona. Dear Cassie. Kastoy man nga ron mga kasin ti linawon ti surat, ti pakasaritan ti pariko ti tibiyag. Ito'y nagsurat nga ni pagayam tayo nga Rona, iti Cagayan. Dear Kasinyong, duha kami lang agkabsat kini Manong Arnold. Agtawenak la iti 14. Idi takas taon ay tiladingit mi tanaulila kami iti ina. Malaksi da karpintero ni papang ko. Agtalon pa'y idinto ta tultulungan met ni nanang, wino ni mamang. Tultulungan ni mamang ni papang, babaen iti panaglako na itinateng. Kaya di may sa amalem nga adda kaming agpadpada kini Manong Arnold iti eskwela. Yung padamag da nga naitaray ni mamang iti ospital ta naatake kano ti puso. High blood ngamin ni nanang. Kahit kastaunay tiladingit mi nga agkabsat kasinyong lalo lang aron din ni papang. Mamang ko. Rona anak, kastala ti biyag. Adda umun-una adamot maud-udi. Ang imapin nga ni mamang ko, auntie. Sino pa ita ti mamang mi kinimanong kong Arnold? Tingamin laing na nga mga niti na natatabaha ti karkarne. Iso nga limbok meg sakit kanayan nga mabanbanog kin mapudpudutan nga mapanagisulsuri ti lago na nga nating. Katita, awanan ni mamang mi. Ay, win nga rod balasang ko. Traidor nga talaga nga sakit ti puso ken high blood. Awan ti pilpil yan na nga tao ti kasta nga sakit. Mamang ko, apay nga pinanawan na kami. Sino pa ita ti mamang mi? Kasano kami pa itataawan kayon, mamang ko? Awan tinaramidan mi kasinyong no di inawat ti kinapudno nga awanen day di mamang. Kinasken nga ituloy mi ti agbiag. At nakamilayangan nga talo ni Manong Arnold kastameten ni Papang Delphine. Manumet nga rabi nga sinang sangitak. Gaboy ti tulong ti pamilya kastameten kadigiti kagayem ko. Ininot met nga naawat ko ti kinapudno nga awanen day di mamang. Naglabas pa'y ti aldaw ken bulan kasinyong idita dimteng manen ti maysa nga dimteng manen ti panawen nga adda manen panagladingit mi nga agkabsat. Saan nga gaputa pimusay met ni papang no diket nagdesisyon nga panawan na kami. Ang Delphine, ading ko, awan pa'y ti makatawan day di ason nga asawam, panawam dagiti dua nga anak mo. Winmit ngamin, papang, ulila kam lang arudin iti ina, sakay pa'y lao madayo. Awan ti sabali nga pampanunutek no saan nga ti masakbayan yung agkabsat. Rona, Arnold, agpadpada kay ton nga adda iti kolehyo, manula atawin king kan, Rona. Kadyak ka, bel. Ngim adamit lata trabahom dito'y Delphine. Kin adapay tinaipatawid nga daga kada tayo nga agkakabsat tapno matalon. Amo mo ti agtalon. Manang, daytoyen tinapinta sa gundaway ko tapno makapagtrabaho aki di Saudi. Kang runahan ti amin kat tapno. Day di manin asun ti malagip mo. No kasano ti kinasakit para kadagiti duwa nga anak mi ti nasapa nga panakapukaw da iti inada. Ket mas pa'y kanya kamanang. Papang. Nangruna no makitkitak ti lugar tayo. Malagip ko lata day di asunta dito nga binokel mi ti arapaap mi para iti pamilya mi.
Iso nga mapan kayo agtrabaho di Saudi tap na malipatan nyo day di mamang. Kit umadayo kayo kada kami kini Manong Arnold. Tamalagip mo day di mamang numakit kita na kami nga anak yo. Saan anak ko? Saan nga iso tiga po na? Saan kung to pulos malipatan day di mamang yo? Umadayo ak laeng tapno alis to nga mailiwliwag ko ti amin anak. Kentap no sigurado nga adda pagbasa yo kini Manong mo. Tapatsik nga, di kayo kabailan nga pagsabayin nga pagadalin iti kolehyo no iti laeng kinakarpintero ken ti panagtalon ni iti sang kabagsit nga daga iti pangalak ti pagbasa yo. Alaharod kabsat, bagbagaam nga rod nga naimbag dagiti anak mo. Bilinim ida nga naimbag, tas saan nga asi-asi ti aramidem delfin, kabsat. Uwin manang, awan ti pagdanagam. Kasta nga talaga ti aramidek. Arnold, anak. Papang, ipastik mo basa, sikat inauna. Saan mo nga baybayan ni ading mo? Bantaya misuna. Nalawag ka de. Uwin, papang. Ngim na mabalila ko mapapang kit saan tayo nga ginadayo? Angim kasapulan barok. Basta agkari kayo, da kayo ngagkabsat. Da kayo kini ading mo. Ipastik yu ti agbasa. Naske na matungpal ti arapa apyo. Akas iti arpa mi kaday di mamang yo. Uwin papang, ikarik. Rona. Uwin papang, ikarik met. Agyaman ak no kasta anak ko. Manang sita. Delphine. Sikat ikang runaan nga pangibili na kadagiti anak ko, manang. Pangaasim ta pagkikit-kitam to ida. Alawin natin ko, alawin. Ikat idaw-dawat tayo iti Diyos, nga sapay kumat, agnanayon na ka nga tarabayan iti papanam, kung tarabayan na kamimot nga napanawam. Nagkari kami nga agkabsat nga agpaisukasin yung nga ipasnek mitag basa, nga di kami pailaeng agar-aramid iti saan nga rumbeng. Kang runaan launay yung bilin ni papang kanyak kat sa anak pala nga makinubnubyo bayat nga agbasbasa ak. Tas tamit ni Manong. Nga nung mabalin kat ipamaysa na timang bantay kanyak. Angin ti makadakis kasi yung imuna nga nakinubya ni Manong. Kat gaputa ad-adda nga ikan na ti atensyon ken panawen na, tinobya na. Nabaybay anak at pati siya naki-boyfriend ak met idin. Jack ilibak kasinyong nga day di panagabroad ni papang adatiya sakit tinakem ko ngayon mulak. Nga medyo agreb-rebelde ak idi talaga nga Jack kumakayat idi nga pumanaw ni papang. Umuna-unay kat awal lang aro din day di mamang. Timanaw pa, imadayo pa kada kami. Kan ubingak pa kasin yung kadyak pa'y talaga nga narik na ti dungo, ti amak. Nga puta awan day di mamangin kat at ako mga iparik na ti dungo na kada kami. Dungdungwen na kami. Aglalo kanya ka babae, kaiso na nga babae. Ano ang tunggal makakita iti agama kat nakadungdungo ti ama iti anak na apalak ida. Ure di iti kasadar ko nga teenager. Dagtawin pala iti 15 idi. No ape nga saan nga imparik na kanya ni papang ti dungo na. Siguro iso pa'y ti may isang rason no ape nga nagrebelde ak ket nakinobyo ak. Umuna nga nobyo ni Manny kasinyong ket patsek nga talaga nga nainlabak ken kuana. Kaya di may isang aldaw sige papang. Agan-anad kayo medita papang. Uwen papang. Ay, mabit lang papang. Manong Arnold!
Kasarita nakakano ni Papang. Manong Arnold. Ni, awan metin. Kaibagbagak na ita. Papang. Ada siguro na pananabit, Papang. Baka na pa ni J-Store when no, di tala karuba, Papang. Uwen, Papang. Baliwan yun doon na tumawagin, Papang, na da kayo ti agsarita kini Manong Arnold. Okay, Papang. Bye. Napanan nga tama ni Manong Arnold. Adala itay nga agreb-review. Nagbigla lata nga nagpukaw. Sigurado lakit di nga kasinarak naman ang da Genovia na J Plaza. Ay. Jak pegayam naka isaang. Inaman pala kayong may isaang. Idisok pala yung cellphone ko. Ni, kay disok lang, daman tumawagin. Dangan nalipatan ni Papang nga imbaga kanyak. Saan ka ni Papang? Ni Manny gayam yung umawag. Hello, Manny? Hello, Rona, sweetheart. Mamimiss ka lang una yun. Si Kamot. Itay lang malam tinaudi nga panagkita ta. Itay intulod nak dito'y balay. Ket umay naktumanen alayin into no bigats. Sakto ti mo na nga pasahero nga itulod mo iti eskwela. Angin, mamiss ka natin, Rona. Kasta ti kinapatigbo kanyak. I love you so much. And I miss you. I love you too, Manny. And I miss you too. Ito na bigat nga rod. Total, masapa nga malpas ti klasem. Dadto pa pananta. Ha? Wun. Sige nga rod din. Bye-bye. I love you. I love you too, Manny. Rona? Ha? Ala? Auntie? Sige, Manny, kit ni. Umayin dito ni Auntie. Nangeg na ti salitaan ta. Ala, Diyos ko. Naamon sa amin ni Auntie nga. Adap limit nga nobihog. Naamuan nga agpaiso ni Auntie kasin yung tanangeg na nga nag-I love you too kini Manny. Pinalutpot na ket nagpudnuak metlaeng kamaudyanan na ket dituyen nga nagbalin nga mas istrikton ni Antisita kanyak. Nagkariya ken kuana nga putde konti relasyon mi kini Manny basta saan na nga ipulpulong kini Papang tinaduktalan na. Imanugot met ni Antisita. Angin kabigatan na kasinyong inkarigatak tiya rimuar. Kabigatan na kung kumakit saan nga natuloy tilakad mi kaniya Manny. Ngem si marunong aldaw gaputa Sabado inkarigatak ti rimuar. Tapno laeng makapagkinita kami kani Manny. Ibagta pinalubusan na kamat lang ni Auntie Rona, sweetheart. When nga ron, Manny, ti amok no di nakpalubusan. Anya or timbagam king kuana tapno nung palubusan na ka. Naging kukunaak nga the group project mi. Ket kinatulag ko at tinasingid nga classmate ko tapno no isot mangipakada kanyak kini Auntie. Nga ibagak nga masapul mi nga agubra iti project mi jay balayda. Ket imanugot met ni Auntie. Isu nga nawayata ita Manny. Uray no malimnak ton nga agawid ta isu metimpakadak kini Auntie. Agtultuloy nga ta nga kastoy latan. Nga agpambarkan to kini Auntie tunggal rumor ka nga agsarak ta. Jak amo nga rod Manny. Tasipod day di nadugtalan ni Auntie ti palimid ko. Imistrik to metisunan. Ket jak mat kayat nga gumura ni Auntie kanya. Amangan no ipulong na kini Papang. Gata tirigat na. Angin mala. Maawatak met kid di, sweetheart. Tinasisita. Kaya nagkadwata ita.
Iso nga maaramid tamanen, di magusgustuhan ta nga ramiden. Wen, Manny, naragsakak ta, agkadwata manen. Di ka nagpaiswan na, nakaragragsakak tunggal agkadwata. Ginundawayan mi nga rod, ti sumagmamano nga oras, nga panagkadwami kini Manny kasinyong, tadi mi amuno inton kaano manen nga makalibasak, nga maadaan kami ti gundaway nga agkadwa kami. Simrek kami iti dati nga papapanan mi nga maysa a hotel. Wen kasinyong nabayag idin nga naipaay ko ti kinababae kini Manny. Nasaktanak idi. Nagpaidu mga sakit tinariknak. Angem idi agangay. Nagpaidu mametaragsak. Di ipapaay kanyak ni Manny tunggal agpapas kami. Kagabuta sulitin mi nga rod ti oras mi. Arig na di na pinaisara ti ridaw kasinyong ket inamalanan dagiti bibig ko. Ket naglanang iti nakapapawd dagiti bibig mi ken ni Manny. Ipatpateg ka unay-unay, Manny. Sikat iragsak ko. Sikat ka na nga mang parparagsak kanya. Iso nga ori nung supyatin ni auntie ti relasyon ta. Aramidik ti amin tapno nung makapagkinita ta. Agyaman akno kasta. Kinuri mo't siya. Ipatpateg ka unay-unay. Rona. Pinagkariyak nga. Sikakit sikantulaing hindi lalaki iti biyag ko. Ket sabi ko matakas siya kamet. Ikarik Rona. Sikakit sikantulaing ti babae iti biyag ko. I love you. Manny. I love you too, Rona. Inot kasinyong nga naikat ti pagananay mi. Ket tunggal agraip dagiti bagimi ken ni Manny ket na isang sangayan nga imnas ti marik nami. Na isang sangayan na bara nga mangparparugso kada kami. Apaman nga nagsinan dagiti bibig mi kasinyong dagos met ngay nagkan ni Manny titenged ko. Dito yan, namnamaig manen nga maitayo kak iti langit, maitayo kak iti kangatwa na langit. Sigurado manen nga ipaay kanyak ni Manny ti na isang sangayan nga imnas. Tunggal agpapas kami. Magustuhan na nga agkaagkan tinadumadu mga paset ti bagig. Kalpasan iti tenged ko pumababa, iti barukong ko. Kasta una iti panangkirab-kirab na kadagiti mansanas ko. Ken panangamamal, panangapno-apnot. Ken panangdilpa-dilpat na kadagiti duwa nga perlas ko kasinyo. Nga ore lamapno iti asog, iti nailet asiled nga ayan mi. Bayat nga agkan na, ti barukong ko, pungpungutek met, dagiti buok na kasinyong. Kat numadlaw ko nga pumababa ni Manny, ad-adda nga ma-excite. Gaputa, no naganas, ti panang romansa na kanya, kiti barukong ko, adda manen naganganas. Iti babaen laing, ti barukong ko kasinyong, naganganas manen. Iti nagbaeta na mismo dagiti lupok na magustuhan na nga pagbatukan. Nga tunggal mangyeg na tinapigsa nga asog ko ket kaslayad adda na met ngayon unig ti dila na. Manny. Marignak lata ti panagruar ti tubog manipod kaunggak kasinyong. At mangig ko ni Manny nga kastaon ay ti sanapsap na. Nga no kasano nga magustuhan na maspay kanya.
Kat mariknak latan kasinyo. No maitayo akon iti kangatwa na langit. Nga kaslak la tumtumpaw iti tangatan ti riknana. Ngano la ko mamabalin kasinyong kat saan ko na kayat nga malpas kami nga dua. Saan ko kayat nga isardeng ni Manny tar aramiden na no kumala mabalin kat isulatan tar aramiden mi. Tatunggal agpapas kami kat malipatak ti problema, malipatak ti iliw ko ken ni papang. Malipatak ti sakit tinakim ko. Sipod idi madayo ni papanggat mariknak met wenno malipatak met ti iliw ko kaday di mamang. Malipatak pa ti kina-strikto ni Auntie Sita. Nga kasla agkadkadwa kami kani Manny. Kasla dakta kami laeng ti tao iti lubong. Kaya ad-adan nga malipatak ti amin kasinyong no maminpinsanin nga agmaymay sa dagiti bagimi. Ket agyadan kami kani Manny nga maitayok iti kangatuan wenno iti kangatuan na langit wenno maitayok iti na isang sangayan na ragsak. Di kanto agbabawi Rona. Nga Shakti nayat mo. Gabuta anyaman ti bunga ti raramiden ta. Nakasanga na nga ang itakder. Sungbatak no anyaman ti mapaspasama ka tata. Angim saan ka di nga ubing tapay? No bilang laeng ta agbunga kunak. Saan ka madanagan? Tanuman sala kayat ni papang mo, ni antim, ni manong mo. Ilaban ka. Nunasken nga yawid kay ti balaimi. Aramidek. Agyaman at nukasta, Manny. Kenchak tubulos agbabawi nga inayat ka. Aramidik ti amin tapno maparagsak ka. Aramidik ti amin. I love you so much, Manny. I love you more, Rona. Manny. Rona. Ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig ka mit unay-unay, Manny. Anya ti kayat nasa unday toy ha, Manny. Tatang, adan na pasamak mi kini Rona. Kat, di namutin kaya ti agawid ta inong tanda. Naamuanda nga, nga da relasyon mi. Ang apay ngamin nga inaramid yon, ti saan kumapay lang arubang. Katagbasbasa pay la tinubiyam. Katanya kumati pagpamilyam itinto tagagangay kalaeng nga laborer iti construction, barok. Kung pasarayin ka lang makira po na makigapas. Patsik nga kabaila akong tagpamilya tatang. Nabayag mo nga agtabtrabaho Agib saan pengar nga mabalay. Rona, balasan ka. Agawid ka pailaang. Ha? Tata, amang anuan niya tiramiden kanyak ni Auntie Sita no agawid ak kalpasan tinapasamak. Ang ad-adda nga ad-damadi nga mapasamak no saan ka nga agawid. Nang Rona no maamuan ni Papang Mau nga dadya Saudi ti amin. Kundi mimot kahit ati mairamraman. Diyak kahit nga mairaman ti pamilya mi, balasan ko. Kasta una ti pungtot ken sakit tinakem ni Papang kadagiti nagsasaruno nga pasamak kasinyo. Gaputan na amuan na metlaeng pulong ni Auntie Sita. Di kaluksaw ni Tata, ni Papang kat saan lang nga siya, no dikit pati ni Manong. Api ka nga binaybay anak, api nga dinak binantayan. Api nga inaramid ko ti kastoy nga. Impalubos ko nga da napasamak mi itinobyo. Api nga ngamin nga nakinobyo ak. Awan nga ro tinaramidan ni Papang no di inawat na ti kinapudno kasin. Gabot agpadpada kami nga saan nga nakapagturpos kini Manong Arnold
nasapa kami nga duwa nga nagasawa. Imo na nga nagasawa ni Manong, tanasikugan na tinobya na. Dinto ta, agsubli-subli ak iti ayan damani, ure no maiyawid naktumanen ni Antisita, iti balay mi. Kas lang amin, nagdagsen ti barukong kung agyanak iti balay mi. Ket no addag iti ayan ti sidong ni Manny, kas lang nakalaglag ang tiriknat, kas lang malipatak amin na problema. Agingga nga nagsikugak met kasinyong, iso nga pilit nga nagkasar kami meten kay ni Manny. Awanin tinaramidan ni Papang no diket inkagumaan na metlaeng nga inaklon ti amin, kas tameten ti pamilya ni Manny. Nupay pinaay mi ni Papang iti kalikagom na nga mapagturpos na kami ti kolehyo, intultuloy na tinang tulong kada kami ngagkabsat. Ni Manong Arnold ingkatangan ni Papang iti bukod na nga tricycle ket isun ati pagsapulan na. Ket dita may pasngay kumeten ti singin na babay ti anak mi ni Manny. Ay diya, singin? Kay babae da? Wen Papang, da Grace ken ni Lucky. Grace ken Lucky? Alakit baring grasa ken gasat tayo dagiti nga apo ko ka. Akin talon dagiti apo ko. May sakin Manong mo sa duwaking ka. Alakit baragsaka na ka anak ko. Ang naragragsak kumapay, naragragsak kami kumano at napayla day di mamang yaw. Ala ni Papang, malagib damanin day di mamang. No si bibiyag kumanday di mamang yaw. Nasapa kayo nga tanga nagkaasawa kini Manong yaw, Manong mo. Papang? Siguro no saan nga natay nga nasapa day di mamang yaw, no si bibiyag kumapaylaeng. Naaywanan na kayo ko mga naimbag day di mamang yaw. Saan ko mga apo ko ti isagot yun, no di kat diploma ko ma. Pang, kastoy siguro ay ti naikari nga gasat mi kini Manong. Ay, yan nga pegarot ti barabidan tayo. Papang, agbakasyon kayo to kumamit din. Ito no iranayon to no mapabunyagan da kambal. Uri no saan kayo nga nagbakasyon, iti nagkasar kami kini Manong. Basta agbakasyon kayo kumamit din Ay, jak pa'y panunutin dahi ta. Aglalo ita ta, adda apo ko kon. Kahit isudan iti ikalikagom ko nga tulungan. Ta di yung tinulungan ti Baguio nga manakapagturpos iti kolehyo. Papang. Agut, isang gorod nga inikak ni Manong mo ti tricycle, tapos pagsapulan na, tapos pang biyag na iti aghinana. Agad da kayo mag, andiyan mo ti kayat yaw, da kayo kay ni Manny, nga asawam. Di kiti ko ma-power tools, Papang. Di iti makasapulan na nga agkarpintero, ta iso nga min ti trabaho na iti construction, Papang. Nagagit kin nalinis ti trabaho ni Manny iti construction. Mayat na bukod nga power tools na, tapno no mabalin nga ison timang kontrata, saan nga pasel-sweldoan laeng, Papang. Sige nga rod. Sige, dahi ta nga rod, iti isagot ko kada kayo. At ituloy ko timang suportar kada kayo. No anyaman ti kasapulan nyo, aglalo kadigiti namnamain nyo nga mang paduras iti biyag nyo. Akit ipaay ko kada kayo. Para kada kayo, kang runaan na para kadagita apo ko. Kat sapay ko maatas sa anak ton nga mapaay kada kayo, anak ko. Nupay nagrebelde kami ngagkabsat kasinyong nagtalinaed, ti kinasayat ni Papang kada kami. Numan saan ko nga narikna ti dungo, panang dungo na kanyak, aglalo kanyak nga buridik na kanyak nga babae. Ngem, no suporta bilang ama, iti kasapulan ti anak na, iti pinansyal, para iti panagbiag, ited nawat amin. Dahil talaon iti pagyamanak king kuana. Nagbalin nga grasya ken gasat mi nga rod dagiti anak mi ken ni Manny. Gaputa sibod idi na ikan ni papangisunan iti power tools na. Nagsasarunumaten ti awat na nga kontrata. Alis to nga dimor as ti biyag mi.
E dinto nga ni Manong Arnold ket duwan ti tricycle na kasin yung ket ipapasada at ipaspasada na di maysa, ipapasada na mo ti sabali di maysa. Nupay kasta nga adan pagsapulan mi ken napintas met ti pagsapulan mi ken ni Manong ken ti napintas met ti kasasaad ti pamilya mi. Tultulungan na kami latan ni Papang taoren no di kami agkid daw ket kusalatan nga mangted. Ngano agked-ked kami nga mangawat ket ibaga namet nga para kanulat ta kiti apukunan, ilasin mi kano ornongen mi kano. Di mi kano pakadanagan ta adda kano met bukod na nga urnong tapno danto met kwarta na into no agawid dito yung ag for good. Naglabas pa iti panawen kasin yung kadimteng nga ruden deti nabayagan nga inururay mi ken ni Manong Arnold. Ti panagawi den ken panag for good ni Papang. Agpaiso Papang? Agawid kayon ket di kayo nagsubsubli dito sa Saudi? Uy, anak ko. Patsik nga umanay mo dati urnong kon tapno ng mga barwanan tayo mat. Bagkada kayo, tadawat pagsapulan yon. Napintas mo ti pagsapulan nyo. Na kayo nga agasawa, kas tamat ni Manong mo, kanti asawa na. Agad, awan matan ti rason tap nagbayagak pa'y dito, kan ti paiso. Nabanugak batan. Planok bat ati, mangipatakder ti negosyok dita. Agad, nagsakak Papang. Makapagdidin natay tumitlaingin. Ken makadannam to pa hindi kiti apukom. Anak ko. Papang. Di kay kumamabigbigla. Ha? Tamangan no. Papang? Amangan no. Ano di kahit mo ibaga Papang? Api nga di mo may ibaga-baga. Agsarita tayo tulatan, inton daak ditan anak ko. Sigurado ka Papang? Uwi na anak ko. Uray tadandanin, ti isasangpet ko dita. Di tatay tulatan nga agsasaritan. Kat mailiwak, kada kita apu ko. Kahit ko nga makita na kita apu ko, kada kayo kinimanong mo. Sige Papang. Uray na kami, nakaragraksak kami kan kailiiliw na kalaunay Papang. Anya? Auntie? Agpaiso ka diti ko nayo? Ay, ti amo ka kat naibaga ni Papang Muking ka. Ne, saan nagayam nga naibaga? Agasawa isuna? Kasano? Kit aday so na di Saudi? Gagangay ta. Yan tangay na ibaga kingkan, na igalis mi ti dila kon ti amo ka kat naibaga ni Papang Muking kan. Saan pa yan ti? Isaon nga nakigtutak. Asin no, amamok ka di? Taga dito ka di lugar tayo? Ay saan? Naamam muna ka no iti Facebook. Anya? Facebook laeng? Kahit mo sa enanti di dapat nagkita iti personal? Saan ka no upay? Ang nabayag nga agam amudan, nabayag mo nga nagtintinawag dan. Kini Jingjing. Jingjing? Jingjing tinakan day babae. Jingjing. Kasla saan mat nga nagan iti bakit nga kasadar ko man ni Papang. Ay jakam mo uray siya kadjak mo't penakit kita. Ang makita tayo ito into no sumangpot ni Papang mo. Ta ikuyog nanto ka no ditoy. Taga Ilocos ka no ti naasawa na. Ang single mom. Ha? Damit anak nan. Balo nga tamat. Kaskin ni Papang. Saan sa? Ay naganak sa abalasang dayjay nga Jingjing nga asawain ni Papang mo. Iso nga anak ko, awatin niyo kuman ni Papang yaw. Tana, nakaad-ado ti sakripisyo na kada kayo nga kabsat. Tandaanam, nga uray no pinaayo isuna. Tada saan kayo mat nga nagturpos iti panagadalyo uray no sinuportaran na kayo mat ni ti amayo. Akit tinultulungan na kay lata. Nga uri nasapa kay nga nagasawa nga agkabsat. Kat saan na kay nga binaybayan? Saan ka di? When auntie, iso nga awatin nyo kumamot ti amayo no nagdesisyon nga agasawa manan.
Ta siyempre akit, adamot pagkasapulan naman, adamot kasapulan ti bagina, adamot kasapulan na. Kan narigat dati awan kataktak ko nay na. Nabigla kami laing aglalo kanyak, auntie. Ta saan ko pulos nga ninamnama nga agasawa manin ni Papang. Awan may tinibagbaga na kata kami, kini Manong. Awan man tinibagbaga na kanyak. Siguro akit agalangan ni Papangyo nga mangibaga kata kayo. Di na amuno anya ti agbalin nga reaksyon niya. Iso nga agsasarita kay to nga aggaama. Into no makasangpot isuna dito. Diyak maawatan ti Riknak idi kasi niyong adapaset ti bagik ti Riknak nga kaslag protesta. Na siyempre, uri inton ka ano ket awan ti agbalin nga kasukat day di mamang. Nga isulaeng ti inami. Nga uri ko nan anti nga awatin min nga adanton may kadwa nga inami. Ngem no mapanpanunot ko agpaisuti ko nan anti nga di mi maited ti pagragsakan ni Papang. No pagragsakan naman, pakaragsakan na iti maadaan iti katakta ko na iti biyag. Akit maawatak mitkit di. Angem na bigla kami laeng kas ko itay. At aglalalo lang aruden nabigla kami kasinyong edita iyam-amon ni Papang ti agbalin nga may kadwa nga inami kano. May kadwa nga asawa na. Di ta makasangpet da dito'y balay mikasin. Kasano nga jak mabigla. Dinto nga ubing pay tilangana kanyak. Deti agbalin nga asawa ni Papang. Kiti di addaana kiti gundaway nga makasaritak ni Papang nga dakda kami laeng, tuwa kami laeng. Pang, di say katiti asawain nyo. Ti amok ito isut anak ti asawain nyo. Ay, saan anak ko? Iso dayjay ni Jingjeng. Kadati basit nga ubing nga kadwa na. Iso ti anak na. Mano ka di tawid na Papang? Agkasadar kayo anak ko. Ha? Agkatawinan kami? Wen, agpadat tawin nga panakay anak yo. Angim apay Papang. Aping iti kasi nga edad di na asawain nyo. Aping nga saan ko mga ti kasadar yo, kaedad yo. Kaedad ko nga buridek nga anak mo. Ti agbalin nga asawam. Long story nga minanak ko. Anya? Saan mat nga nasisita kanyak? Ti edad ti may nga babae. Dati kinagpaiswan na, di niyam amuda kanyak ni Jingjing. Jak amo nga kasya'y titawin na. Kasya'y kinaubing na. Agkitinam na maikakita agkasadar kami. Wano, basit latigidjat titawin me. Angim idi damo, kasla maalanganak mo tide. Kasla jak kumakayat. Angim inot mo nga nakariknakit ti ayat kinkwana. Ngamin. Adda nalidim nga naglabas na. Ket, di damo kahit ko lang at tulungan kumangim. Nariknak matiya. Panangisakit na kanyak ni Jingjing anak ko. No adda di kiti gundaway nga di kay matawagan kin manong mo. Busy kay ti trabaho. Weno, busy kay nga agaw awir iti anak yo. Iso mo't ti kasarsaritak no kwa. Isot katungtungtung ko. Aging gang nakariknakit iti ayat kingkuana. Ang imda kayo, sigurado kay kadi nga pudno ti panagayat na kada kayo. Saan kadi nga ti kwarta yu laeng ti gamgamin na? Kitni, lakay kayon Papang. Siguro halos kaedad yumet ti amana. Di damo anak ko. Medyo sa anak mo't nga kumbinsido nga ipatpatig na.
Dadigadi kong daway nga agkid daw kanya, tulungak mo't no, da problema na iti anak na, naglalo iti pinansyal. Angim, napanagnikak matlaay nga ipatpatignan. Iti kinagpaiswan na anak ko. Idi, nagkita kami, sinabat na kiti airport, adan na pasamak mi, kay ni Jingjing. Anya? Angim, papang, halos, uri ko na yung kaedad ko ngayon kasla ubing pa'y tilangan ng imitisyag. Babalin siguro nga puta duwan ti anak mo. Kat, nabaybay ang mga tatibagin mga anak ko para kanya. Sikat ka pipintasan dito'y lubong. Angim, papang, kasanangor nga agbalin nga may kadwa nga inak. Nigday nga Jingjing no, idinto nga ubing pa'y tilangan na. Saan nga nasisita dahi tanan ako? Inasisita na ragsak tayo. Sabi ko mata maaklon nyo ni Jingjing. Akas may kadwa nga asawa, ken may kadwamot nga inayo. Nalawag ka de, anak ko. Diyak mo, papang. Kitaik pa lang isuna. Kasla mailang ako. Angin, para kada kayo, papang. Gaputan na saya at kay nga ama kada kami kinimanong. Aramidig ti amin, ikarigatan mi nga. Aklunin ti kinapudno. Sapay ko maatag, katunusan ka ito. Kanawang ko mati agbalin nga problema kada kayo. Aglaluking ka. Amok nga sikati. Umuna nga agreact. No, maamuam nga agasawak manen. Ikarim ko maanak ko. Nga aklunem ti may kadwa nga inam. Alawin, papang. Ikarik. Nagkariak nga rod kasin yung nga ikarigatak nga awaten ti amin. Ikarigatak nga awaten ni Jingjing nga ison ti may kadwa nga asawa ni papang nga agbalinmet nga may kadwa nga inami. Angem ti parikot kasin yung bayat nga agdeden na kami ti may sa nga balay nga makitak ti kinadungo ni papang kay ni Jingjing. Makitak ti kinaswit ni papang tunggal asikaswen na ni Jingjing. Mapanay sakduan ti pagdigos na. Agi mo na. Agselosak. Kat ba nagriknak? Kasla siya. Di kita nga banag. Isaan na pulos nga naaramid kanyak nga anak na. Kat aramidin na. Kay ni Jingjing nga may kadwa nga asawa na. Kasla pa nagriknak kasin yung kat saan na nga asawa ni Jingjing no di kat kasla anak na met kat siyak dati anak nga umapapal iti sabali nga anak. Diyak may iladawan, diyak may ilawag no anya ti marikriknak. Basta agi mo na. Tunggal makita nga aglinlin na ilo da. Kasla da mangkudkudot ti pusok kasi. Imbes ko nga may asidig ko tiriknak iti may kadwa nga inak o may kadwa nga asawa ni papang ad-adamet nga umad-adayo. Ket ad-damet ten maimulmula nga sakit tinakem ko kenkuana. Aking nga jakmet ten pagpagunyan, likliklikak. Banag nga nadlaw ni auntie. Nadlaw ko anak ko. Saan mo't nga kasya iti panakilangan ti anak iti anana. Iti nag-human king kwan na api. Auntie, da kayo mamad ti aday iti sitwasyon ko. Iti stepmother ko. Halos ubing pa'y tilangan ng siya. Di ka mo't kindi mababalaw anak ko. Maawatan ka.
Dalaking kadayta, awatim ti kinapudnon. Unangin, anti, makitkitak ti kinasweet ni papangkin ko, anak. Banag ka tinapulos na aramid kanya. Kasano ngamin nga maramid na. Manupay lang tawin ko, hindi pinanawan na kami. Awan pa'y makatawin nga pimusay day di mamang. Imada yun, pinanawan na kami na panag-abroad. Kasta, kanahin ako mapapal ka na aramidin na. Ilabayan na pa ni Jingjing. Jingjing, bir nga sa mitlatan. Anyang tiyawag ko, anti. Tita ko kingwana. Anang mamang ko Idinto nga, mailangak pa nga mga hawag titita ta. Kaslaw ubing mitlangan na. Ay, nandiyan ko ayadyak amo nga sungbatan dagita nga sa ludsud mo. Ni Manong mo, ni Manong, lalaki ni Manong. Natibtib kirlat pa kinagam na. Saan naman unang nga pampansinin ni Papanggan di asawa na hangim siya. Sa may isa ni Manong sa bali ti pagyanan na nga balay. Siyak ti ka din na da Papang kini Jingjing. So nga siyak ti makikita ti amin anti. Ala kay kasaritak to ni Papang mo. Nga adakas ta nga marikrik nam. Basta saan kay ko mga agap. Saan mo ko mga apaan ni Jingjing ta nasayaat mo. Awan mo ti pagpakita na nga madikada tayo. Kada kayo. Kung nasayaat mo't isuna kini Papang mo. Makitak ti ragsak ni Papang mo. Iso nga, no kumanaragsak ni Papang yo, kini Jingjing, ay kit naragsak kay kumamot para kadakwada anak ko. Basta, anti. Jak amo no kasanok nga maawat ti amin. Ay la problema nga dayta Bayam tagsasarita tayo tuman. Aging ga ita kasinyong jak pa'y lapagpagunyan di may kaduang asawa ni Papang. Agpaiso ti ko na ni anting awan met ti madingar aramiden when ipakpakita na kada kami ti asawa, may kaduang asawa ni Papang angim deta nga rod kas lang agi mo nakngot tingkuanan ta. Takas lang addamutin nga adda ti atensyon ni Papang ken ni Jingjing ngamda kami nga anak na kadagiti apo ko na. Kaday talaunay ti parikot ko akayat ko pabalakadan kasinyong normal kadilaeng diti marikrik na. Ket kasanok nga rod nga maawat ti amin. Nga ti may kaduang asawa ti amak ket kaedad ko laeng ngano ti langa ti pagkikitahan ket ubing ti langa nang imiti siya. Kasanok nga awaten ti kinapudno nga adda sa bali nga mangparparag sa akin kay ni Papang. Ken kasano kung maikat ti panagimon ko tunggal makitak ti kinadungo ni Papang iti barong asawa na makitak ida nga nakaswiswit da. Balakadan dakman kasin tulungan dakman ni wanwan dakman. Sakbay nga maudi ti amin. Sakbay nga maladaw ti amin. Talagat asin no nga rod ti di mangayat iti naurnos nga pamilya. Iti addaan iti kapya iti pamilya. Angin tawak laeng. Makarik na akmet. Ket doon yaman ti marikrik na. Siguro iliw ko la iti amak. Tsaka mo. Isong nga nagsurat ak kasin. Kaya yun akong ti agyaman, kadagiti makaited ti balakad kanyag. Damat siguro makarelate kada kayo. Nga padak. Nga naulila iti ina sa nagasawa ulit diti amada. Thank you met ken kakasin ti anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Asapi kumakat at damit na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak ka nagbuya kay nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema launay apagayam mo Rona
iti Cagayan.